fia cuid mhór dóibh san am i láthair. Mothaím fosta go léiríonn sin láidreacht Sophia. B'fhéidir go bhfuil sí fáiteallach agus ciúin ach tá an láidreacht sin inti go bhfuil sí ábalta a bheith ansin daofa agus leanstan lena saol féin. Mothaím go bhfuil tusa neirbhíseach fosta nuair a fheiceann tú ar an ardán í. Tá mise ag déanamh go bhfuil Lorraine ag déanamh go raibh páistí Éire dul. Má bhíonn tú ag caint le na múinteoirí eile, Rosanna sa Phobalscoil nó Karen sa Halla Folcára, bímse mo shuí agus tá mé mo shuí ar crith sa chathaoir. Tá mé go holc, tá mé iontach iontach olc, é shílfeá gurb é ceann de mo chuid páistí féin a bhí ann, níl 's agam goidé a bheadh ar an arm. Aha, ach mothaím go bhfuil, go dtuigeann tú a cúlra 's go dtuigeann tú goidé a ciallaíonn seo Tá sé go háirithe speisialta i mbliana, 100% mar gheall ar gur chum sí féin an t-amhrán seo agus a chúlra atá ar a chúl, yeah. Bhuel éist, Dé Céadaoine an 4ú lá de mhí Feabhra, a lucht éisteachta, beidh Craobh na hÉireann ar siúl i mBaile Átha Cliath agus guíonn muid gach rath ar Sophia McFarlane a bheas ag glacadh páirte in sa rannóg amhránaíocht aonair le stíl pop rock rap le tionlacan ó Fhuaimrian Taca, amhrán a chum sí féin i gcuimhne ar Ghranny agus tá mé cinnte go mbeidh Granny leat agus go bhfuil sí ag tógáil do chroí agus go bhfuil spiorad s'aici anseo i gcónaí agus coinnigh cuimhne ar sin. Go raibh míle maith agaibh beirt. Go raibh maith agat, Michelle. Agus mór sin Lorraine Uí Mhaoiltuile, múinteoir Gaeilge istigh i nGairmscoil Mhic Diarmada, Oileán Árainn Mhór agus a scoláire Sophia McFarlane a bhain an chéad áit sin agus atá fríd anois chuig na babhtaí ceannais.